la vârsta asta. Ia, dă-mi lui. Nu am simțit bine. Clinica lui e bine la mine. Bilem. Bolam yok benim. Dolanam. Bilem. Yine. Yaşıydın hani. Bilmedim. Abur kesar, apuştular. Şulay durup izleyindir. Vraçlar ettiler. Ben tanınamadım. Işanmadım. Yaşıydın bir tele. Bu tel balam bulmadı. Bolam yok benim. Min iş yalansın. Бала керек мені. Ердем етедіз. Ердем? Менде ердем. Бала керек мені. Еттіңіз бетен. Оралышына біз дейірім. Әминан. Әминаны үйраттам. Минансыз тұра алмайым. Бошта. Аборт жасарға өзім ұшты. Ә қазір. Оралышына біз дейір. Бала керек мені дейір. Бала керек мені. Оңладың бетенді жан кесек. Бір не іште алмен бетмесіз. Бір не іште алмен. Іште алмен, мен ішіпті. Нәрсе ішін? Тілесеңіз іште алмасыз. Ер, сұм не ішіп, нәрсе ішті алмен? Нәрсе бұлар? Нәрсе, олығыз, бұлар сізге. Шүйіп олығыз, қазірім. Қам, шығып кетіңіз, өзім әкірмін. Тоқтағыз әлі. Мен сізге айттым. Тоқтағыз әлі. Ярый, ярый, ашуланмағыз. Сен қар ішін, ердәм етіңіз. Мен, мен айттілер, мен үйреттілер. Роддомнан бала алып шығырға бола дейділер. Мен үйремін алдадым. Бала қалғыздым дейдім. Роддомға кірен бала табырға дейдім. Олай командировкада. Ол командировкада жақтан мен мұнда кірдім. Бала керек мені. Ердәм етіңіз. Қызғанышқа қаршы мен сізге бір нешепте ердәм ете аламын. Ердәм ете аласыз. Мен ішіттім. Ол баласын ау бейдіңдер. Бейдіңдер мен ашыл баланы. Тұқтағыз, тұрышланыңыз, тұрыңыз. Тұрыңыз. Утырыңыз. Я, утырыңыз әлі. Тұрышландыңыз? Танлый аласын. Әйне танлыйын. Кейіз орталарыңызны есіктер үшін. Кейіз. Кейіз. Нұшылай. Енді біле бұлай. Кім сізге еткендір, мұнда артық бала бар деп? Білмейм. Ләкен артық бала болған шырақтады. Ол бұлай жеңілгені әшілене тұрған үштігі. Ол бет, әдем баласы. Мұнда бет, итәк астыңнан. Алыш беріш етірген Сарочи базары түгі. Әттілер, мүмкен деділер. Міне кім әткен, бізіне келіп келесі. Міне мен сізге әйтем. Бала сізге берілген ұшырақта да, еріңіз оның өзінің баласы түгілігін білірге әтейеш. Йоқ,